Шупашкарта пӗрремӗш хут Чӑваш тумӗ халӑх пуянлӑхӗ ятпа регионсем хушшинчи фестиваль иртрӗ. Уява тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан йӑхташсене пӗрлештерес тӗллевпе наци конгресӗ йӗркеленӗ. Несӗлсен пуянлӑхне упраса пурӑнакансемпе пирӗн корреспондент Алексей Енейкин тӗл пулчӗ. Чӑваш халӑхӗн ҫи-пуҫне халалланӑ фестиваль культурӑпа ӳнер институтӗнче иртрӗ. Хӑнасем республикӑри 19 районтан тата аслӑ ҫӗршывӑмӑрӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен йышлӑн пухӑннӑ. Куратпӑр, чун савӑнать. Халӑх килнӗ регионсенчен уйрӑмах Мурманск, Севастополь, Тюмень, Самар, Чӗмпӗр, Сарӑту, Пенза облаҫсене ман тав калас килет. Халӑха пирӗн пӗрлештермелле, ӗмӗр пӗрле пурӑнар тесе калас килет. Тӗрлӗ тӑрӑхран пухӑннӑ ентешсем хӑйсен тумтирӗн уйрӑмлӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Пурне те пӗр пуянлӑх пӗрлештерет, хитре тӗрӗ тата укҫа-тенкӗрен тунӑ пӗрешкел капӑрлӑх. Халӑх хӑйсен артисӗнчен турта-турта кӑларнӑ тӗлӗнмелле япаласем, капӑрсем, хушпусем, тухьясем. Чӑвашӑн питӗ пуянлӑхӗ анлӑ та сарлака. Тӗррисем, эрешӗсем, тӗртсе тунисем, ҫыхса тунӑ эрешӗсем, тата шӑрҫа тӗрӗсем тем те пур. Эпир вӗсемпе савӑнатпӑр, киленетпӗр тата эпир пӗтӗм тӗнчене тӗлӗнтерсе тӑма пултаратпӑр. Шӳлкеме, хӗрес ҫакки, ҫуха, тевет, масмак тата ытти ҫи-пуҫ пайӗсене халӗ сахал ҫын пӗлет. Вӗсемпе тӗрӗс усӑ курмашкӑн та пурте пултараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа чӑваш тумӗ нумай ҫыншӑн культура асамлӑхӗ пулса тӑнӑ. Чӑвашсен яланах хӑйӗн тӗрри пулнӑ. Ак ҫак тӗрӗ вӑл пурнӑҫ йывӑҫҫи теҫҫӗ. Ак ҫакӑ вӑл вара чӑваш пӗрлӗхне пӗлтернӗ. Хӗрсем качча кайиччен яланах тухья тӑхӑннӑ. Ӑна вӗтӗ шӑрҫаран ҫӗленӗ тата укҫапа илемлетнӗ. Ҫакӑнта мӑй ҫинче мӑйкӑч пулнӑ, мӑй ҫыххи тенӗ, шӑрҫасем ҫакнӑ. Ак ҫакӑн пек шӑрҫа вӑл куҫ ӳкесрен яланах хӗрсем ҫакнӑ. Куҫ ӑна каланӑ кушак куҫӗ тесе. Пиллӗке вара пиҫҫи ҫыхнӑ ҫакӑн пек. Умӗнче яланах саппун пулнӑ, урара сӑран атӑ пулнӑ. Ҫакӑн пек тутӑр тӗрленӗ каччӑна валли. Качча кайсан вара хӗрсене ак ҫакӑн пек тухья тӑхӑнтартнӑ. Малтан сурпан ҫыхнӑ, вара тухья тӑхӑнтартнӑ. Вӑл качча кайнӑ хӗрарӑм пулнӑ. Умне ама ҫакнӑ, саппун ҫакӑн пекех. Вара хыҫалта ҫакӑн пек хальхи вӑхӑтра лентӑсемпе хитрелетеҫҫӗ. Урара яланах сӑран атӑ пулнӑ. Вунсаккӑрмӗш ӗмӗрти кӗмӗл укҫаран тунӑ ҫак хушпусемпе амаҫаккисем чӑвашсен ӗмӗртен ӗмӗре пынӑ ӑс-хакӑл пуянлӑхне упраҫҫӗ. Ҫемьесем вара вӗсене ӑруран ӑрӑва, сыпӑкран сыпӑка парса пыраҫҫӗ. Эпир ҫак хушпусене туйсене кайнӑ чухне тӑхнатпӑр, сцена ҫине халӑх умне тухнӑ чухне тӑхнатпӑр. Вӗсене упратпӑр. Халӗ ӗнтӗ анне тунӑ хушпу ман ҫинчи мана лекнӗ вӑл. Кайран вӑл ман хӗрачана малалла та куҫса пырать. Ӑна малалла та ҫак ҫи-пуҫсене упраса пырасчӗ, манас марччӗ. Асаннесен арчисем паян ламран лама куҫса пынӑ чӑвашсен тумтирӗпе пӗрлех авалхи йӑла-йӗркене упраҫҫӗ. Ҫак паха пурлӑха ҫамрӑксене парса хӑварасси халӗ аслӑ ӑрурисен тивӗҫӗ пулнине палӑртрӗҫ фестиваль хӑнисем. Тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑвашсем вара тӑван халӑхӑн авалтан пыракан пуян тумтирӗ халӗ нумай ҫыншӑн кӑсӑклӑ пулнине калаҫҫӗ. Эпир, вырӑссем хушшинче пурӑнакан чӑвашсем, хамӑр чӑваш кӗписене тӑхӑнса, хамӑр тумсене тӑхӑнса вырӑс халӑхӗсене тӗлӗнтеретпӗр. Вӗсем пирӗн пата килсе тӗлӗнеҫҫӗ, ыйтаҫҫӗ пиртен: «Эсӗр мӗнле халӑх? Вырӑсла калаҫма пӗлетӗр-и?» тесе те ыйтаҫҫӗ. Эпӗ питӗ ҫавӑншӑн савӑнатӑп. Хамӑр чӑваш аслӑ халӑха мухтанса ҫӳретӗп. Эпир чӑваш ҫыннисем пӗтӗм ҫӗртре вырӑссен хушшинче те унта, лимӑкшӑсен хушшинче уявсенче хамӑр чӑваш тумӗсене тӑхӑнса, ташласа, юрласа савӑнтаратпӑр. Тӑван халӑх тумтирӗн фестивалӗ аса илӳ уявӗ кӑна ан пултӑр. Тӗрлӗ ҫӗршывра тӗпленнӗ чӑвашсем паян аваллӑха упракан ҫи-пуҫа тӗнчипех сарма пултараҫҫӗ. Пӗрлӗхре пирӗн вӑй терӗҫ пухӑннисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Константин Козлов.